Saludi e bonu inghitzu de cida, Loduri Novas de oi, sexi de mese ladàmini duamilladexesseti. Inghitzaus cun Teulada, a s'orbescidroxu de aiseu funt lòmpius in Porto Tramatzu catòdixi algerinus, totu òminis e in bona saludi. Is operatzionis funt stètias fatas de is carabineris de Carbònia. A mengianu fintzas in Sant'Antiogu funt lòmpias tres imbarcatzionis, trintaduus disterraus, noi tra custus unu pipiu, ant nau di essi tunisinus, is atrus algerinus. Po issus puru operatzionis de ritu e a pustis trabunamentu in is centrus de acatu. E andaus a Igrèsias, ant andai a in antis is atividadis de circa e de specializatzioni, ma chene Igea e Carbosulcis. Foras de su Consòrtziu Ausi, is duas sociedadis ghidadas de s'assessorau regionali a s'indùstria, po mori de una decisioni de sa Giunta regionali. Si tzerriat Spending Review e po s'Universidadi de su Sulcis Igresienti ant essi sessantamila eurus de mancu, po cussu s'Ausi circat atrus sòcius. Domunoas, mèrcuis a mengianu a is noi in Igrèsias a Pratza Sella, manifestatzioni de citadinus de Domunoas, ghidaus de is amministradoris comunalis po pregontai a su sìndigu de Igrèsias de fai manera chi is millecuatruxentus de is millesetixentus ètarus de s'ìsula amministrativa de Santu Marcu, a ui ddi funt medas siendas de Domunoas chi de annus pregontant a Igrèsias is servìtzius de base, passint a su comunu de Domunoas. Domunoas pregontat de fai a càmbias cun milla ètarus de sa foresta demaniali de Marganai de Domunoas e pigai aici possessu de sa zona de Santu Marcu. Nc'est giai su parris de s'assessorau regionali de is entis localis e in princìpiu parriat de acòrdiu fintzas de s'amministratzioni de Igrèsias. Mèrcuis pròpiu a Cariazzo ant a pregontai de s'adobiai po serrai sa chistioni. Igrèsias est acontèssiu fintzas s'annu passau po is pipius de is elementaris de s'Istitutu Allori de Igrèsias, is postus po si setzi in trenu non nci funt e pagu mali chi is insignantis aiant prenotau. Po mori de unu guastu chi podiat fintzas fai cancellai sa cursa, sa ferrovia at potziu ponni sceti pagu carrotzas e duncas pipius obrigaus a viagiai in pei o setzius in terra. Abarraus ancora in Igrèsias, giubotus e crapitas de marca Moncler e Nike, ma frassus, dd'ant scobertu is òminis de sa Guàrdia de Finantza in sa statzioni ferroviària, a pustis de essi connotu unu piciocu giai noriu po atrus controllus. Frimau de sa bursa e de s'achipàgiu ndi funt bessius a pillu trintunu càbidus de abbigliamentu frassus. S'òmini de corantadus annus de natzionalidadi senegalesa est stètiu denunciau. Biddamassaja torrat a sa sagra de s'oria su binti e su bintiduus de mesi de ladàmini in s'Ortu Mannu. At essi una festa cun mùsicas, ballus, laboratòrius po mannus e piticus, degustatzionis, escursionis e cuncertus. Sàburu bintunu de mesi ladàmini Piero Marras, domingu bintiduus de ladàmini Goran Bregovic. S'Ortu Mannu at essi collegau cun su centru de Biddamassaja cun sa statzioni ferroviària e cun su villàgiu mineràriu de Orbai, intra su servìtziu naveta e su servìtziu de bìsitas ghidaras chi at a inghitzai a is dexi de mengianu. Serraus cun un'atra noa de cultura, Carloforti, duas diis, de su binti a su bintunu de mese ladàmini su Cineteatru Mutua At a presentai librus, mostras, cunferèntzias, atòbius, filmaus, poesias e mùsicas, totu po contai su mari. Aparixat sa Pro Loco cun s'agiudu de sa Fondatzioni Sardigna, su patrocìniu de su Comunu, de sa Regioni Sardigna e de sa Lega Navale Italiana setzioni de Carloforti. S'inghitzat cenàbara a is cincu, aberrendi sa Biblioteca de su Mari e is mostras de pitura, fotografia e modellismu navali. A sighì nci at essi sa proietzioni de su cortometràgiu Tonni Mattanza e Tonarotti e sa presentada de La pesca dei tonni, a pustis sa cunferèntzia Ricordi di un'importante società armatrice, la Esso, a incuru de s'ex marìtimu Tonio Casanova. Sa die s'at a serrai cun sa proietzioni de su film documentàriu La vita negli oceani de is registas francesus Jacques Perrin e Jacques Clouseau. Atra dì a mengianu, a is dexi e mesu, nci at essi sa prima regionali de su romanzu Milleottocento miglia a sud di Sant'Elena. Sighit s'adòbiu cun Andrea Mura, velista sardu e bincidori de s'ùrtima regata atlàntica in solitàriu Ostar. S'atreta at a contai, intra sa proietzioni de imàginis, s'esperièntzia sua in mesu de s'ocèanu. Su mengianu s'at a serrai cun sa premiatzioni de Chiara Grosso e Lucia Napoli, studentessas carlofortinas chi ant fatu cosas de importu in su panorama velicu natzionali. A merì a is cincu s'intervista a su piscadori Giuseppe Porricino e a pustis sa cunferèntzia po fueddai de is sbarcus de is disterraus de su Nord Africa. Ant essi presentaus fintzas su cortometràgiu Sulla rotta della memoria e in prima assoluta su libru La marineria carlofortina. Su spetàculu musicali Il mare e la musica e sa degustatzioni de binus de is cantinas isolanas U Tabarca e Vignadu Bertin ant a serrai sa rassigna. E custa fiat s'ùrtima noa po su telegiornali di oi, gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, adiosu.